Breaking down. Ko tāku tērā, yeah, just ka, ka tū atu tētahi pāti, ka pau tērā, kawea taku pātara wai, inumia, mōtekengia. He pai hoki te, te ara i te ata, uh, you know, he, he pai tō āhua, he pai tō hanga, kāore koe mō te mārakerake, uh, i aha koe uh, i, i tēnā pō. I au i te kura, i kaha inu au i ia wiki, i ia mutunga wiki. Paraire, inu, Rāhoroi, inu. Nā reira, yeah, i kino, i kino taua, taua hiahia kia inu. Ko te take pea, you know, kia whai i ōku hoa, kia whai i, i, i tōku whānau, i ōku mātua, i ōku tuakana. Ko rātou tērā, ia, ia mutunga wiki, so me aha au? Kua noho au, otirā kua noho te tini atu o ngā whānau ki roto i taua ahurea, ngā whānau Māori. Ka tīmata te pāti me te wairua ngahau, me te wairua hihiko, te wairua hakanui me kī. Arā, ka tae ki te hiku o te pō, ā, i reira ka kite koe i te taha kino, ā, i taua taha riri. I te wā i whānau mai taku tamaiti a Kuaka, i reira wānanga, i reira i āta wānanga au, me pēhea au hei whakatauira he aha te whatukura me whai, he aha te whatukura pai mōna kia whai. I reira au i āta whakaaro. Me hakarerekē ētahi mea o roto i taku oranga kia pai ai tōna tupu, kia matomato tōna tupu ki roto i tēnei ao. Kotahi nāi taku unu and he pēnei te, te rahi. Whai muri ake i tērā i āta whakaaro hau, oh, you know, kare mō te tino hiahia kia unu ei like. And i taua pō tonu, um, i whakaaro au, oh, tēnā pea me, me pēnei, uh, me pērā uh, taku hīkoi ināianei. Ko te hiahia kia ora pērā i te wā i ora ai ō mātou tūpuna i ā-hauora nei, ā-whakaaro nei, ā-tirohanga nei, ā-ao nei. Koirā te ao e whai ana e au. Me whakaaro koe ki a koe anō. He aha tōku tū, otirā he aha tōku take ki roto i tēnei ao. E kore koe e taea te, te, te tū ki taua tūranga mēnā e haurangi rawa atu koe. Ka haurangi rawa atu ō whakaaro, ka puta haurangi wea ō kōrero. Ko tētahi rautaki, ko te tīmata i wēnei kōrero uaua o roto i tō ake whānau, wēnei kōrero e pā ana ki te waipiro, wēnei kōrero e pā ana ki te momi tarutaru. Kia kaha, kia maia, kia manawanui.